Sekretaria Estadu Igualdade realiza programa Hamutuk ho Igualdade, hodi promove progresu, hasa'e esperansa, fahe esperiénsia, dezenvolve estratéjia no kria vizaun ba futuru. Atividade refere realiza iha salaun City 8 Manleuana, kuarta-feira, loron 11 fulan Outubru tinan ne'e. Diretór Jerál SEI, Armando da Costa hateten, Hamutuk ho Igualdade ne'e programa implementa husi Governu Timor-Leste, ne'ebé hetan apoiu husi família ONU, sosiedade sivíl, no fundus mai husi ajénsia KOICA, Korean International Cooperation of Agency. No programa ida-ne'e espesifikamente fokus oinsá mak bele halo prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e parte ida atu apoia implementasaun planu asaun anuál kontra violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste. Hamutuk ba Igualdade, ka Together for Equality, ne'e programa ida ne'ebé implementa husi Governu Timor-Leste, família ONU, sosiedade sivíl sira, ho ninian apoiu fundus ne'e mai husi KOICA, Koreia. I programa ida-ne'e espesifikamente fokus ba oinsá atu bele halo prevensaun no responde ba violénsia bazeia ba jéneru, ne'ebé parte ida hodi apoiu ba iha implementasaun Planu Asaun Nasionál kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru iha Timor-Leste. I programa ida-ne'e nia durasaun ba tinan 4, ne'ebé hahú husi tinan 2021 no sei remata tinan oin 2024. Portantu, programa ne'e iha pilár tolu, ida ko'alia kona-ba prevensaun nian, liuliu iha área edukasaun, oinsá mak kria kampus seguru ba estudante no dosente sira, no kria mós merkadu seguru, oinsá mak vendedór sira fa'an sasán ho seguru ka livre. Aleinde ne'e, SEI mós identifika ona katak, durante implementa programa ne'e, iha vítima barak liu mai husi munisípiu tolu, maka munisípiu Dili, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu RAEOA, Baucau no munisípiu Covalima. Reportajen Febriana dos Santos, Olívio da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.